Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ныридӕгӕн тынг хорз ӕмбарынц, цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ Ирыстоны размӕцыд ӕмӕ арфӕйаг цардаразджытӕ кӕй хъуамӕ суой. Ӕмӕ ныридӕгӕн ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй сӕ ахуыры рӕстӕджы сӕ алы хъуыддаг дӕр нысанмӕздӕхт уа. Ирон филологийы факультеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕвзагзонынады кафедрӕйы профессор Битарты Зояйы сӕргълӕудӕй фӕбалцыд республикӕйы дӕрддзӕфтӕй районтӕй сӕ иу, Ленингоры районы уырыссаг скъоламӕ. Ам бӕрӕг цыд зындгонд гоймаг, филологон зонӕдты профессор Гӕбӕраты Николайы мысӕн бон йӕ 95 азы цытӕн, афтӕ ма мадӕлон ӕвзаджы бон дӕр. Студенттӕ балцы агъонмӕ ректор Тедеты Вадимы арфӕйы ныхӕстӕм байхъусгӕйӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ афӕндараст Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иумӕ. Хӕххон фӕндаг гакъон-макъонӕй лыгъди бӕлццӕтты разӕй. Хъазгӕ, заргӕ фӕхӕццӕ сты бынатмӕ. Уарзтон ӕз сау зӕрдӕтӕ, Рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕмы, ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ уарзтон. Уыдтӕн сӕ алы хурӕвды, ӕмӕ мӕ иунӕгӕй ныууагътой. Мӕнӕй фӕлыгъдысты тӕргай, ӕмӕ мын афтӕ дӕр нӕ загътой. Хӕрзбон, хорз амонд дӕ хай. Ленингоры уырыссаг астӕуккаг скъолайы мадзалмӕ ӕрбамбырд сты куыд скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Ирон, уырыссаг дӕсныйады студенттӕ ӕрдзырдтой Гӕбӕраты Николайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, банысан кодтой, кӕй рацыд царды зын фӕндӕгтыл, бавзӕрста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕз дӕр. Бынтон ӕрыгон лӕппу йӕ хӕсты быдырмӕ бархийӕ фӕцӕугӕйӕ, фӕлӕ уӕддӕр царды ахуырады бӕрзӕндтӕм тырныдта ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. 1956 азы июны мӕй Никъала диссертаци бахъахъхъӕдта ахӕм темӕйыл: Уырыссаг фразеологон иуӕгтӕ ӕмӕ сингӕс ӕмбарӕнтӕ ирон ӕвзаджы ӕмӕ ссис филологон зонӕдты кандидат. Гӕбӕраты Никъала йӕ адӕмӕн у стыр ахуыргонд ӕмӕ уыимӕ фарнылӕг. Йӕ цард цӕвиттойнаг уыд, йӕ фӕстӕ чи цӕуынц, ӕрмӕст уыцы ахуыргӕндтӕн нӕ, фӕлӕ махӕй алкӕмӕн дӕр. Цӕвиттон, Нафийы мысинӕгтӕм гӕсгӕ, мӕнӕ куыд фыста 1900 Стаевдӕмаздзыд Плиты Грис йӕ фыстӕджы Гаглойты Владимирмӕ. О, хӕдӕгай, айразмӕ фидиуӕджы бакастӕн иу сатирон стих-пароди Стыр патриот. Бирӕ мӕ фӕхудын кодта зӕрдиагӕй. Фыссы йӕ цавӕрдӕр Пиранты Микка. Нӕ зонын чи у, фӕлӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сах абадт йӕ дзыр, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст. Ӕз Ирыстонӕн зындгонд дӕн, Гуырдзы, уырыс дӕр ма зонынц. Ци ирон культурӕ нӕмӕн, мӕн ирон адӕм ныфс хонынц. Ӕмбырдты мӕгӕр куы стауынц, уӕд нӕлгогызау ныддымсын, уӕд мӕхимӕ ох ныззынын, риу тымбыл къухӕй ныххойын. Залы уӕвджыты цӕстӕнгасыл зынд ӕхцондзинады тӕлмӕнтӕ студентты чысыл миниатюрӕтӕм кӕсгӕйӕ дӕр. Бур жакеткӕ, хъулон юбкӕ, девушкӕ федтон. Ставд тӕбынӕй лауыз шапкӕ. Ох, беда, цы кодтон? Ох, Любовь, дӕ судзгӕртӕй спъепъел дӕн бынтондӕр. Уыцы чызджы дикий уырзтӕй висохнул мӕ зонд дӕр. Ракуринӕй, фӕлӕ ма мӕ русский взаг нӕ зоны. А чызг дӕр сӕгъау у, прямо мах бӕстӕм нӕ комы. Ранымайгӕ ӕввонгхор дзырдтӕ хауынц ӕмӕ фидауынц сӕхи бынӕтты. Уыдон ӕнӕхъуаджы сӕввонгхор вӕййынц, ӕнӕроны сӕ чи дзуры, ахӕм адӕймӕгты аххосӕй. Цӕмӕн хъӕуы ирон ӕвзаджы йед? Кӕд ӕй фӕдзурынц ӕмӕ йӕ чи фӕдзуры? Стӕй арӕх куы ӕмбӕлы адӕмы ныхасы, уӕд ма йӕ ӕввонгхор та цӕмӕн фӕхонынц? Хъӕугӕ ницӕмӕн кӕны мур дӕр. Адӕймаг куы ферхӕцы цы зӕгъынӕй та уый рӕстӕгыл куы нӕ абады йе взагыл, уӕд нытъӕпп кӕны йед, зӕгъӕм. Хъӕуӕй дард хуыммӕ чидӕр хъӕр кӕны. Уӕйед, ед! Дӕ разы ма уыцы дзӕгъӕйлаг едтӕ еттимӕ эдӕ райд кӕн. Мӕ сайӕд еттимӕ байд кӕн. Ома, уӕ Бибо, Бибо! Уӕртӕ ма къаралмагы дзӕгъӕйлаг фыста, Бечыритимӕ расур ӕмӕ сӕ Тугъанты фыстимӕ байд кӕн! Университеты номӕй скъолайӕн балӕвар кодтой Гӕбӕраты Николайы ныв. Ацы чингуытӕ сты цыппар томы. Ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Загъта йӕ мӕнӕ Къуылыхты чызг, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат цы адӕмӕн нӕй, цы нацийӕн нӕй, Уыцы нацийӕн се взаг мӕлгӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ уыцы ран тымбыл ӕрцӕуынц дзырдтӕ ӕмӕ сӕ райхалынц, цы нысан кӕны уыцы дзырд. Нӕ? Ӕмӕ иугӕр уый райхӕлдта, иугӕр ӕй ахуыртӕ райхӕлдтой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырд у уыцы бынаты ӕмӕ хъуамӕ зона. Рацыдис дзы дыууӕ томы. Ӕз уырдӕм бацыдтӕн кусынмӕ зонад-иртасӕн институтмӕ ӕхсай фарӕстӕм азы. Никъала уӕддӕр сӕргълӕууӕг уыди хайады ӕмӕ хӕцӕн дзырдуатыл куыстой дыууадӕсӕй. Дыууадӕсӕй. Мах иууылдӕр ӕвзаджы хайады цыдӕриддӕр куыстам, нӕ диссертацитӕ иууылдӕр уыдысты лексикӕйӕ. Цӕмӕй ацы дзырдуаты бацыдаиккой уыцы дзырдтӕ иууылдӕр. Мӕхӕдӕг дӕр ма бахаудтӕн Гӕбӕраты Никъалайы лекцитӕм, Джусойты Нафийы лекцитӕм. Васойы куы рцыдис, уӕд-иу алы хатт дӕр йӕ разы нӕхи равдыстам, цӕйбӕрц у не взаджы бӕрзонддзинад, зонындзинӕдтӕ, культурон ахаст ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон иуылдӕр адӕймаг ӕрымысы ӕмӕ абарст аразы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны студенттӕ дӕр архайынц, уӕлдайдӕр мӕнӕ фӕстаг азмӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц алыгъуызон мадзӕлтты хайад исынц. Мадзал у зондарӕхгӕнӕн, кӕм дӕ зонд кӕм райтынг уа, дӕ зонындзинӕдтӕ кӕм райхалай, ахӕм мадзал ӕмӕ уыдӕттӕ алыхатт дӕр фӕхъӕуы хайад исын. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты ӕмӕ стыр ахъаз кӕй сты рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр-хъомылады хъуыддаджы, уый банысан кодта йӕ раныхасы районы сӕргълӕууӕг. Стыр бузныг мӕ зӕгъын хъӕуы, нӕ абон уазджытӕн ахӕм диссаджы цымыдисон мадзал кӕй ауагътой. Нӕ ахуырдзаутӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр уӕ цыдӕр райста йӕхицӕн, афтӕ нӕу, ахъуыды кодта ӕмӕ уый тынг ахсджиаг у ацтӕккӕ нӕ ӕвзагӕн. Мӕхӕдӕг мӕхицӕй зӕгъон, ирон фӕсарӕйнаг факультеты рауагъдон дӕн. Сӕйраг мадзалы фӕстӕ студенттӕн уагъд ӕрцыд районы цымыдисондӕр бынӕттӕм экскурси. Цӕудзысты бонтӕ, азтӕ, фӕлӕ ацы фӕсивӕды хъуыдыты ацы уысмтӕ баззайдзысты ирд мысинагӕй. Ацы мадзӕлттӕ мӕмӕ гӕсгӕ сты хорз кодта, уый тыххӕй ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ ирон фӕсивӕд, уӕлдайдӕр та скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ нал дзурын байдайынц иронау. Мадзал йӕхӕдӕг ныууагъта дзӕбӕхӕн карӕнтӕ, уый тыххӕй ӕмӕ, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй у тынг пайда. Уый тыххӕй ӕмӕ базонын байдайынц ирон ӕвзаг, куыд ыл хъӕуы дзурын, стӕй йыл ахудын дӕр бирӕ хатт пайда вӕййы, уый тыххӕй ӕмӕ адӕймаг хаты цӕуыл хъӕуы худын, цы хъӕуы, цӕмӕн хъӕуы аргъ кӕнын. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Зоя Александровнайӕн, уый тыххӕй мӕ бацӕттӕ кодта, сразӕнгард нӕ кодта. Радта нын фадат, цӕмӕй нӕхи дӕр равдисӕм мӕ ирон ӕвзагы тыххӕй дӕр. Бузныг мӕ фӕнды ноджы нӕ ректорӕн, уый тыххӕй мӕ радта фадат, цӕмӕй ӕрцӕуӕм ардӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чи нӕ райста, уыдонӕн дӕр. Алкӕмӕн дӕр бузныг. Ацы мадзӕлттӕ хорз уӕд мӕ сӕ фылдӕр, фылдӕр куы мӕ студенттӕй дӕр фылдӕр куы исиккой хайад ацы мадзӕлтты мидӕг. Бузныг. Спасибо большое студентам Юго-Остинского государственного университета за то, что они уделили нам внимание и приехали к нам и рассказали много всего интересного. Было все очень интересно и нам все очень понравилось. Спасибо большое.